دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضل في هلاك الظلام والجهلاء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأرزاقهم لذات المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم إلى يوم الجزاء أما بعد. Adapun kemudian daripada itu adalah Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani bin Abdul Manap bin Muhammad Seman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alim Alamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alim Alamah Khalifah Haji Hasan bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan pada pukul 1.30 malam Rabu 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Irang Seberang, Martapura. Selama di Tunggul Irang, beliau tidak menyusu dengan ibu, tetapi beliau hanya mengisap air liur Al-Arif Billah Haji Abdurrahman atau Haji Abu hingga kenyang selama 40 hari lamanya. Nama beliau selagi kecil adalah Husairi. Sejak kecil beliau termasuk salah seorang yang mahfud, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang sekali terjadi kecuali bagi orang-orang yang sudah dipelihara. Beliau adalah seorang yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lainnya. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Kemudian beliau dibawa untuk tinggal di keraton oleh Habib Hasan Al-Aidarus Tunggul Irang dengan izin dari Al-Alim Alamah Arif Billah Haji Abdurrahman Keramat Tunggul Irang itu. Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin di dalam mendidik, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu memimpin. Meskipun kehidupan kedua orang tua beliau dalam keadaan perekonomian yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu serta meringankan beban guru yang mengajari anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu atau bekal 1 botol kecil oleh orang tuanya yang berisi
minyak tanah untuk diberikan kepada guru mengaji beliau yang bernama Guru Muhammad Hasan Pasayana yang mengajar Al-Quran. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam sampai tamat dan tidak pernah bersekolah di sekolah dasar atau SD. Adapun guru-guru al-alimul alama al-arif billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani, yaitu 1 di tingkat ibtidaiyah Keraton, Guru Muhammad Zaini Umar dan Guru Abdul Muiz. 2 di tingkat tahdiri ibtidaiyah Darussalam, yaitu Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husin, Guru Haji Mahali Abdul Qadir, Guru Muhammad Zaid, serta Guru Haji Rofi'i. 3 di tingkat sanawiyah Darussalam, yaitu Guru Sahran, Guru Haji Husin Dahlan, dan Guru Haji Salman Yusuf. 4 di tingkat aliyah Darussalam, Al-Alimul Fadil Al-Haj Sya'roni Arif, Al-Alimul Fadil Al-Haj Husin Qadri, Al-Alimul Fadil Al-Haj Salim Ma'ruf, Al-Alimul Fadil Al-Haj Saman Mulia, dan Al-Alimul Fadil Al-Haj Salman Abdul Zalim. 5 guru-guru di bidang tajwid Al-Quran, Al-Alimul Fadil Al-Haj Sya'roni Arif, Al-Alimul Fadil Al-Hafiz Al-Haj Nasrun Tohir, serta Al-Alimul Fadil Al-Haj Aini Kandangan. 6 guru-guru khusus tasawuf dan suluk, yaitu Al-Alimul Alama Al-Haj Sarwani Abdan, Al-Alimul Alama Kiai Muhammad Falak Bogor, dan Al-Alimul Alama Syekh Syed Muhammad Amin Kutubi. Sanad-sanad di dalam berbagai bidang ilmu dan tarekat adalah diterima dari Al-Arif Billah Al-Kutubi, As-Sayyid Muhammad Amin Kutubi, Al-Alimul Alama Syekh Syed Abdul Qadir Al-Bar, Al-Alimul Alama Syed Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alimul Alama Syekh Hasan Masyad, Al-Alimul Alama Syekh Muhammad Yasin Padang, Kiai Falak Bogor, Al-Alimul Alama Syekh Ismail Yamani. Guru pertama secara rohani atau mimpi, Al-Alimul Alama Ali Junaid atau Brau bin Al-Alimul Fadil Khodi Haji Muhammad Amin bin Al-Alimul Alama Mukti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan Al-Alimul Alama Haji Sarwani Abdan. Kemudian Al-Alimul Alama Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak yang seterusnya. Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alimul Alama Syekh Syed Muhammad Amin Kutubi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atas petunjuk Al-Alimul Alamah Ali Junaid, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Fadil Haji Muhammad atau Gadung bin Alimul Fadil Haji Salman Al-Farisi bin Alimul Alamah Qodi Haji Mahmud binti Asia binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Di dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiyah dan anugerah dari Allah berupa kasafisi, yaitu ada di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau syiah berjalan di hutan, rumput-rumputan memberi salam kepada beliau
dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi. Kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap sebagai ujian dan cobaan. Dalam usia lebih kurang dari 14 tahun, atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau butuh tak kala membaca tafsir. Wa kana Allah sami'an basira. Al-alimul alamah al-arif billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani, yang sejak kecilnya hidup di tengah-tengah keluarga yang soleh, maka sifat-sifat sobar, redo, kitmanul masoid atau menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah sudah tertanam dan tumbuh subur di dalam jiwa beliau. Sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua, sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepadanya. Beliau adalah seorang yang mencintai para ulama dan orang-orang soleh. Hal ini tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alim Al-Fadil Haji Zainal Ilmi lewati pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak berselaman dan mencium Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Di masa remaja, Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani pernah ru'yah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin. Yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikan atau memasangkan pakaian tersebut kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Sesudah dewasa, maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan banyaklah orang yang belajar kepada beliau. Begitu pula para habaib yang tua-tua, para ulama dan guru-guru yang pernah mengajari beliau, karena mereka mengetahui keadaan dan khususiyah beliau yang sebenarnya, sehingga semuanya sangat sayang serta hormat kepada beliau. Al-Alimul Alamah Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, tarikat dan hakikat, dan seorang yang hafizul Quran serta tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quran Al-Azim Al-Jalalain atau tafsir Jalalain. Beliau adalah seorang ulama zuriat Syekh Muhammad Arsad yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tarikat salaf yang diamalkan oleh Syekh Muhammad Arsad, sehingga majelis pengajian yang beliau laksanakan, baik majelis taklim maupun majelis amaliyahnya, adalah seperti majelis Syekh Abdul Qadir Jailani. Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak pemarah dan pemurah sangatlah tampak pada diri beliau, sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat, sahabat dan murid-murid beliau. Kalau ada orang yang tidak senang melihat keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan, maka beliau tidak membalasnya dan diam, tidak ada reaksi apapun, karena beliau anggap mereka tidak tahu dan bertanya. Tamu-tamu yang datang ke rumah beliau pada umumnya selalu beliau berikan jamuan makan, minum, serta nasihat yang berguna.
Pada hari-hari pengajian, sekalipun tidak diundang, murid-muridnya mengikuti pengajian beliau tidak kurang dari puluhan ribu orang yang datang dari berbagai penjuru daerah Kalimantan Selatan dan dari berbagai daerah lain. Itu karena Allah telah memberikan karunia kepada beliau dan menjadikan beliau sebagai warasatul anbiya, dan Allah telah tentukan beliau sebagai seorang yang alim lagi mulia. Beliau adalah seorang yang mempunyai prinsip dalam berjihad. Itu benar-benar mencerminkan apa-apa yang terkandung dalam Al-Quran. Misalnya, beliau akan menghadiri suatu majelis yang sifatnya dakwah Islamiyah atau membesarkan, memuliakan syiar agama Islam. Maka sebelum pergi beliau ke tempat tersebut, lebih dahulu beliau turut menyumbangkan hartanya untuk pelaksanaan kegiatan tersebut. Kemudian baru beliau datang. Jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian baru dengan badan, dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Al-Quran yang berbunyi, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. At-Taubah ayat 14. Al-Alimul Alama Al-Arif Billah Al-Haz Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia, yang mendapat izin untuk mengijazahkan tarekat Samaniyah. Karena itu banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil baiat. Tarekat tersebut bukan saja dari Kalimantan, bahkan yang datang dari Jawa dan daerah lainnya. Di antara karamah Al-Alimul Alama Al-Arif Billah Al-Haz Muhammad Zaini Abdul Ghani, yaitu satu, ketika beliau masih tinggal di kampung keraton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang, sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu, yang isinya untuk dapat diambil pelajaran untuk meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tidak disadari dan tidak diketahui oleh yang hadir, beliau mengasungkan tangannya ke belakang, dan kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Tercenganglah yang hadir semuanya, termasuk penulis sendiri yang melihat hal demikian. Kemudian rambutan tersebut langsung beliau makan. Kedua, pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun, sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap akan hujan segera turun. Melihat hal yang demikian itu, banyak orang yang datang kepada beliau, memohon serta meminta doa agar hujan segera turun. Kemudian beliau keluar rumah dan menuju kepada pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut, dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Ketiga, ketika beliau sedang menghadiri selamatan dan kemudian disuguhi jamuan oleh Sohibul Bait, tampak pada ketika jamuan yang disuguhkan kepada beliau hampir habis dimakan oleh beliau. Namun setelah piring tempat makanan tersebut diterima kembali oleh yang lainnya ketika itu, ternyata makanan yang tampak hampir habis tadi masih banyak tersisa dan seakan-akan tidak dimakan oleh beliau. Keempat,
pada waktu pelaksanaan Haul Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ke-189 di dalam pagar Martapura. Kebetulan pada masa itu musim hujan, sehingga membanjiri jalanan yang akan dilewati oleh Al-Alimul Alama Al-Arif Billah Al-Haz Muhammad Zaini Abdul Ghani untuk menuju ke tempat pelaksanaan. Hal ini sempat mencemaskan panitia pelaksana haul. Namun, apa yang terjadi? Meskipun sehari sebelum pelaksanaan haul, jalanan tersebut masih digenangi air sampai pada malam harinya. Maka, dengan tidak dikira, tepat pada hari pelaksanaan haul tersebut, sejak pagi harinya, jalanan yang tadinya digenangi air menjadi kering semuanya, sehingga dengan mudahnya beliau dan rombongan melewati jalan tersebut. Dan setelah selesai, keesokan harinya jalanan tersebut kembali digenangi air sampai beberapa hari. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.